I see video wey one lady make wey she dey talk about how some of our sisters still dey born born for Europe. If we say make we talk am, that girl no lie. She no lie. But my problem, the one wey dey pain me be say the man wey dey give you belle every time no dey work. E no even put money for your head. Normally, man wey no dey work, where you wan for see money put for your head? Abi na the money wey be say government dey pay am? Is it not 300 or I no know how much they still dey pay single person now. Whether na 300 or something or 400 or something or 500. Na that one I no know. Na that one you want to put money for your head. Na that one that responsible man want to marry you. My sister, think about your life. Think about your life. You go born one for man. Eh, baby, make we born now. You go still carry open your leg. Echokoto, echokoto, echokoto. You still born second one. Before you know, third one. Teke, teke. And the worst part of it, na so they go make koke, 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 koke for ground. Now, come dey use twins Kinderwagen, take dey push, take dey push, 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 push two children. E no make sense. Normally, if the man dey work, you fit dey born. You know say the man dey take care of you. E dey give you money. Dey give you money, dey send back home. That is the most important one. Because everybody come Europe, eh? We know why we come Europe. Some of us, our family background no too stand like that. We no too dey rich like that. We no dey rich. No be even too dey rich. We are not rich. Na im make we pass Libya road. Enter Europe. You enter Europe, na born born you come dey born born to dey exchange money. E no make sense. I wish na single mother matter na for don bomb am for this internet. E no make sense. Man, you and man dey house, you no dey work. That man, I go give am pants, make e dey wash. I give am my pants, dey wash. Dey wash my bra, dey clean house. Ladies, Europe ladies, think about yourself. I see some of una now, I never even reach how many age, you know. Just one, two, three, you know, go turn to my mama. E no make sense. All these children, you dey born, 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 you no dey even dey think about your life. You no fit dey arrange your life, dey arrange yourself. Man never put money for your head, you dey call am my husband. My husband. He is just your partner, no be your husband. If that man dey man enough, you go work, put money for your head. Think. We know why we dey here.